Dewch ni weddio. Diolch yn y Dio Dduw am gyfle arall i ddod yma i'th di ac yn gweddio bydde di yn presynoli dy hun am aneu'n plith ac y bydd pob yr un ohonom yn ymwybodol dy fod yma gyda ni ac yn unerthu ni dyddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tywellt a ysbryd arnom a nertha ni nawr i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau drwy ganu Emyn Rhif 45. Diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. Gyn ni sefyll i ganu Emyn Rhif 45.
Bydda wy'n ein testyn o'r epistol cyntaf Pedr, yr ail benod ac adnod 24. 1 Pedr 2, adnod 24. Yr hwn ei hun a ddig ein pechodau ni yn ei gorff ar y pren, fel gwedi ein marw i bechodau y byddem byw i gyfiawnder trwy gleisiau yr hwn yr iachawyd chwi. Wel, mae'r darn yma o'r ysgrythyr yn dangos unwaith eto yn ddigon clir beth yw natur dyn yn camddeall yr Efengil. Mae yna adnodau fan hyn lle ni'n gweld yr enghraifft clasurol gellir dweud sut y mae crefyddwyr yn camddeall neu camddehongli yr Efengil. Cyn y testyn, fyddwch chi'n cofio darllen y rhan sydd yn delio â pherthynas gweision a'i meistriaid, adnod 18 ac 19, y gweision byddwch ddarostyngiedig gyda phob ofn i'ch meistriaid, nid yn unig i'r rhai da a chyweithas, eithir yr rhai anghyweithas hefyd, canis hyn sydd rasol, os yw neb oherwydd cydwybob di Dduw yn dwy'n tristwch gan ddioddef ar gam. Ac mae Pedr mynd ymlaen i ddweud i fod yn dda i fod yn amyneddgar wedi chi ddioddef ar gam, ond does dim clod i'r sawl sydd yn amyneddgar wedi dioddef oherwydd pechod, rhywbeth a wnaethon nhw yn anghywir. Ac yng nghanol yr holl esbonio ar yr athrawiaeth gywir a hyn dylsen i fod, mae e'n defnyddio esiampl Iesu Grist. Mae e'n disgrifio Crist, adnod 21 a 22. Canis i hyn a'ch galwyd hefyd, o blegyd Crist yntau a ddioddefod drosom ni, gan adael i ni esiampl, fel y canlynech ei olef, yr hwn ni wnaeth bechod ac i ni chaid twyll yn ei enau. A dyna falle ble mae'r broblem. Mae yna gymaint wedi derbyn y rhan hon o'r ysgrythyr, a falle seilio i hathrawiaeth ffals ar hyn. A'r falle'r darn bach yna o'r adnod 21, gan adael i ni esiampl. Ond nid yw'n wir. Yn y mwyafrif o gapeli bellach, yn ystod ein hoes ni o leia, mae pregethu am foesau bydde yn digwydd. Ac os na sôn am Iesu Grist, dim ond sôn am yr elfen hon sydd yno, sef ei fod e'n esiampl i ni. Dyna beth fydde sylwedd y bregeth. Falle byddwch chi'n gallu mynd i lawer o gapeli heddi ac byddwch chi ddim yn clywed enw Crist yn cael ei yngan o'r dechrau i'r diwedd. Ond petai chi yn clywed am enw Crist yn cael ei ynganu, mae defnyddio'r rhan o'r adnod hon bydden nhw siŵr o fod yn ei wneud fod Iesu Grist yn esiampl i ni. Dyna yw Cristnogaeth y mwyafrif. Petawn ni yn cael rhyw fath o arolwg ac yn mynd i bob un capel ac yn gofyn o gynholi nhw, dyna beth bys ni'n tybio, a bydden nhw ddim yn cwryla gyda ni, dyna beth bydden nhw'n cydnabod. Bydden nhw'n ceisio cuddio'r ffaith, bydden nhw'n ceisio dod o gwmpas y peth ac yn y diwedd ni'n dod at y peth. Mi bydden nhw'n dod mas yn blwmp ac yn blaen, mae Cristnogaeth yw dilyn esiampl Crist. A dyna'n unig. Nawr wrth gwrs mi fyswn ni'n cytuno bod esiampl Crist yn wych ac yn mynd ymhellach na'r mwyafrif siwr o fod. I ni'n dweud mae esiampl Crist yw'r un gorau fuodd erioed. Does yr un person wedi troedio'r ddeiar yn well na Crist. Crist sydd wedi llwyddo byw bywyd perffaith o'r diwrnod cyntaf hyd ei farwolaeth hyd i atgyfodiad a'i esgyniad i'r neb. Does neb wedi byw bywyd gwell na Iesu Grist, ac felly wrth gwrs gellir dweud mae dilyn esiampl Crist bod e'n beth da. Ac fe ddylen ni ddeheu i ddilyn esiampl Iesu Grist drwy'r amser. Ond gen i bwysleisio hwn reit ar y cychwyn fan hyn. Nid dyna yw yr Efengil. Os mai dyna ddwedoch chi oedd Cristnogaeth, mae dilyn Crist, dilyn ei esiampl ceisio byw fel Iesu Grist. Gai yn garedig iawn ddwedodd chi, does dim gafael ganddoch chi ar yr Efengil. Nid dyna yw'r Efengil, dyw e ddim yn bosib i chi ddilyn esiampl Crist.
Os ych chi am eiliad yn meddwl eich bod chi'n mynd i ddilyn esiampl Crist yn ddigonol i gyrraedd y nef, yna i chi wedi camddeall yn llwyr yr Efengil. Dyw'r Efengil ddim yn sôn dim byd am ddilyn esiampl Iesu Grist fel ffordd i'r nefoedd. Mae dilyn esiampl Grist yn bwysig i Gristnogion. Ond nid dyna yw yr Efengil. Ac felly dyna pam y Pedr yn mynd ymlaen yn syth i adnod 24. Syth ar ôl dweud am y ffaith ein bod ni i ddilyn esiampl Crist rhag ofn, achos mi fydde Pedr yn gwybod be mae pobl fel. Mi fydde fe siŵr o fod wedi yn gwybod trwy arweiniad yr Ysbryd Glân, mi fydde pobl fel ein cenedl ni wedi cael bendith, wedi deall yr Efengil, ond yna'n blynyddoedd yn mynd ac yna'r genhedlaeth nesaf ac yn arwain yr genhedlaeth nesaf ac yn gwybod ar ôl cyfnod byr o amser fydd dim gafael clir gan bobl ar beth yw Cristnogaeth a mi fydden nhw'n ei newid e. Ac felly dyna pam i ni'n cael adnod 24, yr hwn ei hun a ddig ein pechodau ni yn ei gorff ar y pren. Fel gwedi ein marw i bechodau y byddem byw i gyfiawnder trwy gleisiau yr hwn yr iachawyd chwi. Hynny yw, dyma oedd prif bwrpas dyfodiad Iesu Grist i'r byd. Dyma yw'r Efengil, sef croes Iesu Grist. Dyna yw beth yw Cristnogaeth. Petai rhywun yn gofyn i chi, beth yw Cristnogaeth? Mi ddyle croes Iesu Grist fod yn y canol, yn flaenllaw. Ac pan ni'n sôn am croes Iesu Grist, mi fyddech chi yn dweud hefyd mae Iesu Grist yn cael ei gosbi gan y tad yn ein lle ni. Ac fod Duw y Tad yn rhoi ei ddigofaint am bechod ar ei fab yr arglwydd Iesu Grist. Dyna yw yr Efengil, nid dilyn esiampl Crist, bod dilyn esiampl Crist yn dilyn wedi ni ddod i gredu. Wel, i ni gael edrych ar yr adnod yma'n fanylach. Yr afiechyd yn gyntaf, ac yna'r feddyginiaeth, ac yna'r pwrpas yn olaf yn drydydd. Wel, yn gyntaf, yr afiechyd yma. Ond dwi'n siŵr mi'n fydde rhai fel pob eglwys efengylaeth ffyddlon hynny yw yn cael ei cyhuddo o ddod â hwn i fyny bob wythnos. Ond chyma beth, dyna yw neges yr Efengil. I ni yn mynd i wastad sôn am bechod, ac i ni'n mynd i wastad sôn am y feddyginiaeth, ac i ni'n mynd i wastad sôn am y pwrpas. Felly allech chi ddweud, fe allan ni am y flwyddyn 2 flynedd degawd nesaf, bob sil, cael yr penawdau yma i bob pregeth. Mae'n mynd i fod rhywbeth tebyg, ym mhob pregeth, falle bydd ambell i air yn wahanol fan hyn fan draw, ond i ni wastad yn mynd i edrych yng nghyd-destynau gwahanol, dyna beth fydd ein pregeth ni, wastad bydd yna ryw man lle ni'n mynd i sôn am yr afiechyd yma, y broblem yma. Mae llawer heddi yn y byd, ac hefyd llawer yn y byd crefyddol. A hyd yn oed pobl sydd yn honni fod yn efengylaidd yn chwarae i lawr difrifoldeb pechod. Dyna beth yw natur dyn, yw ceisio chwarae lawr y pwnc yma. Maen nhw'n delio'r pwnc fel mae pechodau bach yw'r mwyafrif o bethau i ni yn ymwneud â nhw. Ei bod yn ddinod ar y cyfan, bod pechodau y mwyafrif o bobl arferol. Wrth gwrs, mae yna rai sydd yn mynd dros ben llestri ac yma nhw'n torri'r gyfraith. Ac felly, wrth gwrs, mae yna rai felly. Ond y mwyafrif ohono ni bydde pawb yn dweud, i ni weddol iawn. Ac mae'n pechodau ni, wrth gwrs, i ni ddim yn berffaith. Ond mae'n pechodau ni, mae'n rai bach dinod i nhw. A dyna'r lefel byddwn ni arni. Dwi'n mynd i gapel, dwi'n gwybod ar y myned, dwi wedi ceisio helpu pobl. Felly, mae fy mechodau i, wrth gwrs, bod gen i bechodau, dwi ddim mor falch a dweud nad oes pechod gen i, ond rai bach yw nhw. Ond nid dyna beth fydde'r mwyafrif yn ei ddweud. Dwi'n weddol sicr o hynny. Mi fydde'r mwyafrif yn edrych ar ei pechodau. Dyna ddim mor wael yna. Peidiwch am mynd dros ben llestri. Os ych chi'n pregethu am bechod, ewch allan i'r strydoedd. Peidiwch a dweud o'r capelwyr, heb sylweddoli, mae'r capelwyr yw'r pechaduriad mwyaf. Crefyddwyr Cymru yn llawer mwy pechadurus os chi eisiau defnyddio termau felly na'r rhai sydd yn ein carcharen ni. Pam? Allech chi ddadle, mae rai yn ein carcharen ni sydd wedi torri'r gyfraith. Maen nhw'n pechaduriaid heb gwestiwn. Ond chi'n beth, falle allech chi ddadle, dyn nhw'n erioed wedi clywed unrhyw beth am air Duw. Ond mae'n capelwyr ni wedi clywed lot am air Duw. Mae rhai wedi clywed yr Efengil yn ffyddlon hyd yn oed ac dal yn ei wrthod e. Nawr, os ych chi eisiau dod â lefelau pechodau fewn, i ni'n gwybod mae pob pechod yn bechod yng ngolwg
Duw. Ond os ych chi eisiau chwarae o gwmpas gyda'r math yna o ddadle, yna gellir dweud mae'r rhai sydd fwyaf crefyddol yw'r rhai sydd fwyaf atebol. Cydnebu'r bod yna bechodau mawr. Ni'n gwybod hynny fel lladd ac yn y blaen. Ac mae yna arweinwyr gwledydd sydd yn eog o ladd miliynau gellir dweud. A gallech chi dweud, wel, maen nhw'n sicr yn bechaduriaid. Wel, ydyn maen nhw'n sicr yn bechaduriaid. Gellir dweud bod llywodraethau yn ceisio delio a symptomau pechod. O, maen nhw'n gwrthod gwrando ar air Duw. Ni'n dod at hynny nawr unwaith eto yn yr wythnesau blin a diflas yma pan mi'n ni'n wrando ar ddyn yn ceisio sôn am yr hyn mae'n mynd i wneud i wella cymdeithas. A chi'n meddwl beth, does dim un o'r gwleidyddion yma'n sôn beth mae gair Duw yn dweud ynglyn â sut allwn ni wella cymdeithas. Does dim un yn edrych i weld beth allan nhw'n wneud i helpu i ddelio ar afiechyd angheuol yma sef pechod. O'r ychydig sydd yn dod i gyfarfodydd lle pregethir y gwir, bydd yna lawer o'r rheini hyd yn oed yn gwrthod gwrando ar bregethu am bechod. Hyd yn oed mewn capeli ffyddlon, mi fydd yna rai sydd yn diflasu gwrando ar bechod. Falle bod yna ambell un fan hyn sydd yn diflasu gwrando pregethu am bechod. Ac efallai yn meddwl, wel, bydd y pwynt yma falle'n para tua 10 munud, felly fe ai mewn i ryw freuddwyd bach am 10 munud. Fe na i gyfri'r pibau tu ôl i mi. Falle na'r peth gorau fe, falle edrych ar y pren ac cyfri'r darnau o bren a meddwl sut yn y byd wnaethon ni tra bod yn sôn am bechod. Na i wneud unrhyw beth o'n gwrando ar bechod. Dwi ddim eisiau fe neu fi deimlo'n euog, jyst rhag ofn bydd yn sôn am rhywbeth sydd yn fy mhigo fi. Dwi ddim eisiau gwrando ar y darn bach yma. Na i wrando nes ymlaen, ti ar diwedd, pan fydd yn dod i derfyn. Falle na i wrando pryd hynny. Ac falle fel yma nhw'n meddwl. Mae'r athrawedd yma'n bechod yn fater y difrifol. Rhaid deall yn gyntaf yr hyn yw y broblem cyn gellir datrys y broblem. Ni'n gwybod hanes Genesis am gychwyn pechod, ni'n gwybod hwnna'n ddigon da. Pan anifuddhaodd Adda ac Efa gorchymyn Duw ac yr hyn a ganlynodd oedd cwymp dyn ac chanlyniadau pechod ar ddyn ac ar y ddaear ar y byd. Ac nid digwyddiad bach oedd hyn. Mi roedd yn ddigwyddiad trychinebus, digwyddiad effeithiodd bob peth. Am weddill hanes y byd. I chi'n meddwl, os oes na rai ohonoch chi yn chwarae unrhyw bechod lawr. Mae gadewch chi ni feddwl, allech chi'n meddwl am Efa. Be nath hi ymgymeryd o ffrwyth? Oedd Duw wedi rhoi rheol i Efa. Paid a bwyta o'r ffrwyth y goeden yma. A be nath hi? Fe fwytodd i o'r ffrwyth. Ond dim ond bwyta'r ffrwyth nath hi. Dwna ddim yn ofnadw. Nath hi ddim lladd neb. Nath hi ddim dweud celwydd ofnadw, nath hi ddim wneud niwed ma. Dim ond bwyta'r ffrwyth nath hi. Ond oedd Duw wedi dweud wrth hi beidio ac fe dorodd hi. Ac oedd Duw wedi dweud be fydd yn digwydd petai hi. A be nath oedd fe nath e'r un peth. Ac mae'r ddau yn euog. Ac o ganlyniad i hynny fe ddall cwymp y byd. Ac fe nath dyn dorri cyfraith Duw ac felly fe ddall cwymp dynol ryw. Ac fe effeithiwyd pob dim gan yr un pechod bach. Os ych chi'n mentro siarad am un pechod bach, yna ystyriwch beth nath un pechod bach yn hanes y greadigaeth yma. Mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, nath yr un pechod bach na agor y drws i'r holl bechod ar byd, a'r holl dristwch i ni weld, mae pob un a aned, Rhufeiniaid 3:23 o blegyd pawb a bechasant, ac ydynt yn ôl am y goniant Duw. O ganlyniad y digwyddiad hanesyddol yna, fe ddath pechod trwy'r holl fydysawd. Pob un person aned, pob oes, pob cenhedlaeth, pob cenedl, pa bynnag ran o'r byd. Chi'n meddwl, 500 mlynedd yn ôl, pan ganwyd baban, fe anwyd y baban yn ambechadur. A pob un yn ei genhedlaeth, a pob un yn ei wlad, fe ganwyd y cyfan yn bechaduriaid. Bore yma, sawl un sydd wedi cael ei geni bore yma, yma yng Nghaerdydd, sôn, ac yng Nghymru, ac yn y gwledydd eraill, ac yn Ewrop, sawl un sydd wedi cael ei geni heddi. Chi'n gwybod beth, mae pob un a aned, pa bynnag mor hyfryd yw nhw, fe ganwyd nhw yn bechaduriaid. Mae gen rhywun fydd yn cael ei geni fori, a'r diwrnod wedyn, fe fyddan nhw gyd yn bechaduriaid. Maen nhw gyd yn dioddef o'r afiechyd yma. A mae'r afiechyd yma, os ydyn ni eisiau sôn am bechodau bach, yn afiechyd marwol.
O ganlyniad I bechod gwreiddiol dyn, fe ddath marwolaeth, ac mae pob un yn mynd I farw o ganlyniad I bechod, o ganlyniad I gosb Dyw yn ôl yng ngardd Eden. Ac yr oedd Dyw wedi dweud fe ddaw marwolaeth, petai a ddac Efa yn anifuddhau o'r chymyn, a dyna beth ddath. Felly chi'n gwybod beth pan ni'n dweud bod pechodau bach. Dyna yw canlyniad pechodau bach, y mae wedi arwain at hyn. Ac y mae canlyniad hyn yn ddifrifol. Chi sydd yn honni mae peth bach yw e? Dyw marwolaeth ddim yn beth bach. Mae marwolaeth corfforol yn beth anferthol. Y mae e'n beth ofnadwy, mae'n beth erchill. Pan ddaw bywyd I derfyn, pan ddaw yr anadl olaf, ac yna dyna fe, dim mwy o rodio ar y ddaear yma. Dim ond atgof ydynt bellach, mae e'n beth ofnadw, a dyma beth y mae pechod wedi peri. Felly peidiwch chi a lliwio pechod bach neu mawr, ei trial I greu ei fod yn rhywbeth mwy deniadol. Mae pechod yn ofnadw, mae'n angheuol. Neu rhywbeth i'w anwybyddu yw e. Ond hefyd, I ni'n dysgu fod pechod yn arwain at farwolaeth ysbrydol. I ni'n gweld hyn drwy'r amser. Dyna beth wedodd Dyw, fe ddaw marwolaeth o ganlyniad I bechod, ac I ni'n gwybod fe ddath marwolaeth corfforol, ond I ni hefyd yn gwybod fe ddath marwolaeth ysbrydol. Does dim ymateb i'r ysbrydol, i'r gwir ysbrydol hynny yw. Mae dyn wedi colli'r perthynas hynny a Dyw. Dyw e ddim yn gallu gweld Dyw, Dyw yn gallu deall Dyw, Dyw yn gallu cymdeithasu o Dyw, Dyw yn gallu ymgryffed unrhyw beth ynglyn â Dyw. I ni'n gweld dyn yn chwilio trwyddi draw trwy'r amser, yn trio ffeindio Dyw rhywle neu gilydd, yn creu ei crefyddau a'i damcaniaethau mwyn dod o hyd I Ddyw, ond oherwydd darllineb dyn, oherwydd y cwymp mae dyn yn ysbrydol farw hefyd, a dwi ddim yn gwybod ble I droi. Ni'n gwybod fod pechod wedi achosi hyn. Mae pechod yn effeithio pob rhan o'r person. Nid yn unig y corff. Ni'n gweld hynny yn y modd y mae dyn yn heneiddio. Ond hefyd ni'n gweld sut mae pechod yn effeithio trwy afiechydon corfforol ac yna ni'n marw yn gorfforol. Ond hefyd ar yr enaid. Yr hyn yw e. Yn ei feddwl, yn ei bersonoliaeth, pob rhan o'r dyn. Os ych chi'n sôn am bechod a'i ddylanwad mae e'n dylanwadu bob un rhan, y corff, yr enaid, y meddwl, popeth amdano ni, pob penderfyniad, pob dymuniad. Mae dyn wedi lygru gan bechod, mae pob penderfyniad wedi'i wneud, os yw yn ymddangos yn dda, mae e wedi lygru gan bechod. Dwi'n cymryd lot I brofi na. Unrhyw benderfyniad, ewch chi nôl dros y diwrnod neu ddau diwetha, a cofiwch chi, triwch gofio am unrhyw benderfyniad I chi wedi wneud, ac falle I ddadlau eich achos chi nad oes na pechod wedi lygru fe. Ond petai chi'n onest â'ch hunan, mi fyddech chi'n gallu chwilio nôl a gweld yn y penderfyniad hynny, siŵr o fod rhywle neu gilydd, mi fydd na rhywle byddech chi wedi gallu cael clod am wneud be bynnag oedd e. Felly chi'n gweld y pechod o falchder. Wel, mae pechod yn effeithio pob dim. Mae'n achosi person I fod yn hunanol, yn greulon, yn falch. Mae'n achosi dyn I droi cefn ar ei greawdwr. Gellir dweud dyna yw'r pechod mwyaf. I gael lygaid tuag at yr efengil. Mewn byd lle ceir darganfyddiadau gwyddonol rhyfeddol, dyfeisiadau anhygol, meddyginiaethau gwych. Ni'n clywed bob dydd yn dos yna. Bob blwyddyn mae yna rhyw feddyginiaeth newydd wedi cael ei farchnata ac mae e'n helpu gwella pobl rhyw afiechydon erchill. Ond mae dyn wedi gallu gwneud yn anhygol. Ac eto I gyd, nid yw dyn yn gallu darganfod meddyginiaeth ar gyfer yr afiechyd o bechod. Pa wyddonydd, pa ddoctor, pa unrhyw berson sydd wedi dod o hyd. Os na seikiatrydd wedi dod o hyd i'r feddyginiaeth, rhyw dablet neu rhyw blanhigyn neu rhyw gyfres o wersi neu beth bynnag yw neu sgwrs neu rhyw ateb neu beth bynnag. Oes na unrhyw un wedi dod o hyd i'r feddyginiaeth ynglyn I ddelio â phechod? Does dim un wedi. Efalle'r hyn sydd yn wir. Petai dyn yn gallu darganfod meddyginiaeth, a ni'n gwybod bod hwnna ddim yn bosib. Petai dyn yn gallu darganfod meddyginiaeth I bechod, fydde fe ddim eisiau, oherwydd mae'n mwynhau I bechod gymaint.
Nid yw dyn am ddarganfod meddyginiaeth I bechod, ond dwi'n gallu ta beth, a dwi'n trio. Ond dwi'n trio, falle oherwydd mae'n meddwl, wel dwi'n hoffi, falle maen nhw'n chwilio am ateb I feddyginiaeth I bobl sy'n lladd miloedd o bobl. Ond dwi'n ddim yn chwilio am unrhyw feddyginiaeth I helpu nhw wella I pechodau bach nhw, achos maen nhw'n ddigon cyffyrddus da fe. Ond bydden nhw'n gallu ta beth, ond dyw dyn ddim yn gallu, mae'n chwilio ambell I waith am ambell I feddyginiaeth, ond dwi ddim yn gallu dod o hyd iddo fe. Cymaint yw cariad dyn at bechod. Dyna yw ei natur. Mae wedi bod yn pechu o enedigedd, a nid yw am droi oddi wrtho. Mae cyflwr dyn yn drychinebus, a mae rhai sydd yn meddwl bod nhw'n dda, yn grefyddol ac yn foesol, efallai mewn gwaith cyflwr nag unrhyw un. Pan ych chi'n meddwl bod chi'n iawn. Ac yn meddwl bod chi wedi lliwio'ch pechod mewn rhyw liwiau bach pert. A'i alw yn rhywbeth arall. Chi'n galw yn wel fy mhersonoliaeth yw e. Neu dwi'n un bach stwbwrn ydw I. O, dwi'n stwbwrn. O, dwi'n benderfynol. Mae'n ein da, yn dydi? O, dwi'n benderfynol. Dyna sut mae pobl licio ddysgu fe. Dwi'n licio sefyll dros beth dwi'n credu. Dwi'n licio cael fy ffordd yn yr ystyr gorau, wrth gwrs. Ac yna ni'n liwio fe mewn ffordd bach pert. Ac ni'n rhoi darlun bach braf o fy malchder a fy mhechod I. Ddim yn sylweddoli, beth yw difrifoldeb y pechod yna? Ddim yn sylweddoli fod un pechod yng ngolwg Duw yn mynd I anfon ni golledigau tragwyddol. Mae Duw wedi dweud, nid oes yr un enaid yn mynd I allu fynd i'r nefoedd, os oes na unrhyw bechod yn agos iddo fe. Ac ni'n gwybod dim dwi'n un pechod I ni'n euog ohono fe, I ni'n euog o'r cyfan. Mae'n cyflwr ni'n ofnadw, a does dim byd ni'n gallu gwneud am y peth. Ewch chi trwy Capeli Cymru, ewch chi trwy llyfrau hanes yr eglwysi yng Nghymru dros y canrifoedd, ac edrychwch chi ar fywydau pobl, ac edrychwch chi ar y ffordd ar llawer iawn yn trio gwella hunan, ac yn methu. Ac yna maen nhw'n dod i'w gwely angen. A does dim sicrwydd ganddyn nhw. Ac maen nhw llawn ofn. Ac yn meddwl, ydw I wedi gwneud digon I fodloni Duw. Ac maen nhw'n bryderus, maen nhw'n ofnus, achos dyn nhw ddim yn gwybod. Ac yna falle bod y ymwybyddiaeth bod na bechod yna'n dechrau dod, ac bod nhw'n dechrau gweld realit i'r sefyllfa, ond erbyn hynny mae'n rhy hwyr. Wel, dyna yw'r afiechyd yn sydyn beth yw'r feddyginiaeth. Wel, o'na fydde'r llywodraethau y byd yn gwrando heddi. Mae yna gyfieithiad Saesneg dyn ni, felly pwy o wyr. Falle bod yna rai gwleidyddion wedi mentro gwrando a darllen y cyfieithiad Saesneg. Falle bydd rai o rai Cymru Cymraeg yn fodlon darllen. Mae'n anhybygol yn diwy. Yn ddynol mae'n anhybygol. Yn chwbod be, bydd yn rhoi'r ateb y broblem iddyn nhw. Beth nhw'n gwrando ar gair Duw. O'na fydde pregethwyr pwlpidau Cymru yn gwrando ar air Duw ac nid yn ceisio I ddehongli fe mewn ffordd bach maen nhw'n ffeindio'n gysurus iddyn nhw eu hunan ac yn gwadu'r hyn sydd yno. Achos mae yna feddyginiaeth. Mae yna foddion fel petai. Mae yna ateb i'r broblem. Mae'r broblem yn un ofnadw. Mae'r afiechyd fwyaf angheuol sydd erioed wedi bodoli ar y ddaear yma. Mae'r un sydd yn arwainad fwy o dristwch nag unrhyw afiechyd corfforol. Mae'r afiechyd o bechod yn mynd I ddinistio'r enaid am holl dragwyddoldeb. Fe fydd dyn yn atebol ger bron Duw am holl dragwyddoldeb ac fe fydd Duw yn cosbi am dragwyddoldeb. Felly mae'r afiechyd yma o bechod yn rhywbeth difrifol. Nid pechod ai bach, I ni'n sôn amdano. Mae pechod yn bechod ac mae e'n mynd I cael ei ddedfrydu gan Dduw. Ond mae yna feddyginiaeth. Ond chwbod beth, nid newyddion newydd yw hyn. Dydyn ni ddim yn dweud bod ni wedi ffeindio'r ateb o'r diwedd. Chi wedi cael pobl, maen nhw'n twyllo, sydd yn dweud eu bod nhw falle wedi ffeindio rhyw feddyginiaeth ar gyfer rhyw afiechyd ac maen nhw'n rhoi ar y we ac maen nhw'n anfon negeseuon I chi ac maen nhw'n falle dweud dewch ato ni a prynwch, mae rhaid chi dalu 150 pint amdano fe ac fe fyddwch chi'n well yn sydyn iawn ac maen nhw'n dweud I ni wedi ffeindio'r feddyginiaeth gwych ar gyfer yr afiechyd yma a fi'n siŵr bod yna lawer yn meddwl wel beth am I ni drio. Ond twyllwyr yno. Dwi ddim yn neud dim byd a falle bod yna'n niwed y person hefyd. Ni'n mynd sôn am hynny, dydyn ni ddim yn dweud bod ni wedi ffeindio'r ateb o'r newydd yn ddiweddar yn ystod y blynyddoedd diwethaf yma bod ni wedi ffeindio'r ateb. Sneb yn dweud y fath beth.
Dydyn ni ddim fan hyn yn dweud, dewch ato ni, plis dewch mewn i lenwi'r capel yma gyda phobl, achos i ni wedi o'r diwedd ffeindio'r ateb. Dyna beth mae llawer yn neud, mae llawer o sectau crefyddol yn dweud i ni wedi ffeindio'r ateb nawr, felly triwch y ffordd yma, a fe fydd hwn yn rhoi pwrpas i fyw ac yn rhoi helpu chi yn ystod y bywyd yma ar y ddaear. Wel, dydyn ni ddim yn dweud yna. Nid newyddion newydd sydd yn ni. Fe sonio Duw am y feddigyniaeth yma yn syth wedi addo syrthio. Yr eiliad yna yn syth bin ar ôl i addag efo syrthio yn Genesis penod 3 adnod 15, gelyniaeth hefyd o sodof rhwng o ti a'r wraig a rhwng dy had di a'i had hithau, fe ysigad y ben di a thithau a ysigi ei sawdlef. Mae hwnna'n gyfeiriad, petai amser i ni fydd yn ymlaethu yma fwy, mae hwnna'n gyfeiriad yn Genesis am i groes Iesu Grist, am y modd y byddai fe'n cael ei ladd. Yn Genesis, yn syth ar ôl y cwymp, fe cafwyd neges yr Efengil. Yn yr Hen Testament, i ni'n gwybod trwy'r Hen Testament, mae sôn am yr Iesu yn dod y Meseia. A be fydd yn digwydd efo? Eseia 53, adnod 4 a 5. Diau fe a gymerth ein gwendid ni ac a ddig ein doluriau. Eto, ni a'i cyfrifasom wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw, a'i gystuddio. Dyna beth ddigwyddodd i Grist ar y croes. Fe gafodd ei daro, ond fe ar chollwyd am ein cymweddau ni, fe a ddryllwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigad ein heddwch ni, oedd arno a thrwy ei gleisiau yr iachawyd ni. A chi'n dweud bod ni wedi ffeindio rhywbeth newydd? Ni'n wedi ffeindio dim byd newydd. Yr oedd Eseia yn dweud yr un peth. Yr oedd nôl yn Genesis, reit trwy'r proffwydi, trwy'r holl Hen Testament, yr feddigyniaeth yw Iesu Grist a'r groes. Does dim sôn am esiampl gyda'r llaw. Fod Crist yn esiampl wych, y gorau. Ond nid dyna yw'r Efengil. Mae'r holl Hen Testament yn dweud y mae un yn dod, y mae Duw wedi ffeindio ateb, y mae Duw wedi cynllunio ateb, dim ffeindio ateb, y mae wedi cynllunio ateb. Ymhell cyn creiad y byd, fe gynlluniodd e ffordd y byddai ei fab yn dod i'r byd ac y byddai fe'n byw bywyd perffaith ac y byddai'n mynd i'r groes. Dyna beth oedd Genesis yn dweud, dyna beth oedd Eseia yn dweud. Dyna oedd ateb Duw i'r broblem yma. Nid Crist fel esiampl. Ac felly dim ond ymdrechu byw ein gorau fydda'r rhaid petai hynny'n wir. Ac onid yna ddisgrifiad o grefydd Cymru. Onid yna beth mae mwyafrif yn credu heddi. Fod Iesu Grist yn esiampl. Ac felly, cyn belled eich bod chi'n trio eich gorau, bydd Duw yn anwybyddu a gan ei fod yn Dduw o gariad, fe fydd yn maddau eich methiannau. Dyna be fydd lot fawr o bobl yn pregethu heddi. Fydden nhw'n dweud, petai pobl ar ei gwely angau, mi fydden nhw'n dweud nhw, wel, mi rwy ti di trial dy ore, ac mae Duw yn Dduw o gariad, ac fe fydd yn dy groesawu di. Dyw e ddim yn y Beibl. Dyw e ddim nunlle. Does dim un adnod yn y Beibl yn sôn o beth. Mae Duw yn Dduw o gariad, ond dyw e ddim wedi rhoi yn y cyd-destun mae'r rheini'n dweud. Does dim byd o'r fath yna. Nid yna yw'r Efengil. Mae'r rhaid delio a phechod. Mae pechod yn angheuol, ac oherwydd ein pechod fe ddath marwolaeth corfforol, ysbrydol ac hefyd tragwyddol. Ni chaniateir un enaid a un staen o bechod arno i fynd i'r nefoedd. Dyma'r man dylsem edrych ar fywyd Crist. Pan ni'n gweld ein pechod, i ni am edrych ar Grist. Dyna beth mae'r rhain i gyd yn pwyntio ato, dyna beth o Pedr yn pwyntio ato. Edrychwch ar Grist, fe gyflawnodd e gofynion y tad, fe gadwodd e'r gyfraith yn berffaith. Ym mhob agwedd o'r ddedd, bu fyw bywyd perffaith, ac felly fel ein cynrychiolydd ni, bu fyw bywyd perffaith yn ein lle ni. Dyna oedd Crist. Yr ail addall, ych chi ddweud, o'r oedd e dod fel ein cynrychiolydd ni. Ac fel y mae pechod wedi dod trwy adda, ac fel ein cynrychiolydd ni wedi effeithio ar bawb, y mae Iesu Grist yn dod fel ein cynrychiolydd ni, ac mae'n byw y bywyd perffaith yn ein lle ni, ac y mae'n rhoi ei berffeithrwydd i ni. Doedd dim posib i ni wneud hyn. Mae pechod mor bwerus. Mae'n gwbl angheuol, a does yr un feddigyniaeth dynol ar gael, ac felly nid oedd modd i ni fodloni gofynion Duw y tad, mwyn cael mynedfa i'r nefoedd. Ond dyna pam dath Crist,
Mae e'n cynnig ei berffeithrwydd. Mae'n cynnig clogin o gyfiawnder i ni. Gall bechadur ddod at Grist a derbyn y cyfiawnder yma. Chi fan hyn heddi, falle bod chi wedi bod yn meddwl, sut fedrai wella fy hunan? Sut fedrai blesio Duw? Sut fedrai blesio unrhyw un? Sut fedrai fod yn agos i fod yn Gristion? Wel, beth i ni'n gofio sylweddoli? Fedrwch chi ddim. Ac falle o'r diwedd i chi wedi gweld fedrwch chi ddim cyrraedd y safon. A dwi'n mae'n bosib pethau chi'n cael byw tan bod chi'n 500 mlwydd oed, fyddwch chi ddim yn gallu cyrraedd y safon. Pethau chi'n mynd i ganol rhyw jungle a dim un person yn agos i chi, fyddwch chi dal yn eich pechod chi. Mae pobl yn meddwl gallen nhw fynd i fyw mewn rhyw ardal lle mae yna bobl, dim llawer o bobl, a maen nhw'n helpu gilydd, a dim ond canu ac addoli, ond hyn o fyna maen nhw'n mynd â'u pechod gyda nhw. Fedrwch chi ddim osgoi eich pechod, fedrwch chi byth gwella eich hunan. Sdim ond faint o aberthnewch chi yn eich bywyd chi, fedrwch chi byth aberthu digon i ennill ffafr y nefoedd. Ond fe ddath Iesu Grist a fe wnaeth e'r cyfan, y mae e'n cynnig ei gyfiawnder i chi. Mae e'n dweud, fe rhodda i fy nghlogin o gyfiawnder i'ch gorchuddio chi'n llwyr. Felly, pan mae Duw yn ein gweld ni, a mae'n edrych ar y pechadur, yr hyn mae'n gweld i'r pechadur sydd wedi bod at Grist, ac sydd wedi cyffesu Iesu Grist, fedrai ddim byw bywyd perffaith, ond o wneud i rhoed y glogin o gyfiawnder i mi, ac mae'n cael ei orchuddio. Yr hyn mae'r tad yn ei weld yw cyfiawnder Crist. Ond hefyd, i ni'n gweld yma, am gyfiawnder Duw y Tad, bod rhaid i Dduw ddelio â phechod. Nid yn unig bod Iesu Grist wedi dod a i fod yn byw bywyd perffaith i ni, ond mae rhaid i Dduw gosbi pechod. Mor ddifrifol yw pechod, rhaid cosbi. Nid oes modd sgubo pechod o dan y carped. Nid oes modd anwybyddu rhywbeth mor ddifrifol. Rhaid cael cyfiawnder. A dyna gafwyd bodlonwyd y tad, bodlonwyd cyfiawnder y tad pan nath Iesu Grist i'r groes. Dyma be mae'r adnod yma'n dweud, yr hwn ei hun, sef Crist ei hun, nid anfon anifail i cael ei aberthu fel yn yr Hen Testament, mae Iesu Grist yn mynd ei hun, yr hwn ei hun, a ddig ein pechodau ni, yn ei gorff, ar y pren, y mae e'n cymryd y peth, fel gwedi ein marw i bechodau, bydd yn byw i gyfiawnder. Trwy gleisiau hwn yr iachawyd chwi, mwyn gwneud yn iawn am ein pechodau ni. Yr hyn a wnaeth Iesu Grist cymerodd arno ei hun ein pechodau ni. Mae'n cymryd ein pechodau ni arno ef ei hun. Yr holl pechodau, meddyliwch am y peth, yr holl frynt ni, yr holl falchder, yr holl greulondeb, yr holl gasineb, yr holl hunanoldeb. Fe gymerodd yr cyfan arno ei hun, y cyfan. A cyfrifwyd hwy fel ei bechodau ef. Dyna beth sy'n digwydd. Mae'n cael ei gyfrif fel ei bechodau ef. Wrth gwrs, nid ei bechodau ef oeddynt. Ni ddath Iesu Grist yn bechadur, ond cyfrifwyd ein pechodau ni. Ei holl bobl fel ei bod yn bechodau Iesu Grist. Gosodwyd ein pechodau ni ar ei gyfrif ef. Ac fe wnaeth e hyn oll yn wirfoddol ein mwyn. Mae'n ni gymryd y gyd. Ni'n gwybod yr emyn i ni'n canu amser y Nadolig o dacwr oen mewn dalfa, ein mwyn, yn esgyn pen Calfaria, ein mwyn. I ddioddef dwyfol loesion ar ben y groes rhwng lladron, y bicell fain a'r hoelion, ein mwyn, a cholli gwaed ei galon, ein mwyn, dyna be nath ein mwyn. Fe ath e'r groes fel un yn cymryd dyled un arall, a'i dalu yn llawn. Mae e fel petai'n cymryd dyled rhywun, ac mae'n talu'n llawn, neu fel un yn cymryd baich drom oddi ar ysgwyddau rhywun, a'i osod ar ei ysgwyddau hun. Mae'n cymerodd Crist ein holl ddyledion, ein holl feichiau o euogrwydd, ein holl bechodau arno ef ei hun ar y pren, ar y groes. Yna ar y groes wrth cymryd ein pechodau arno ei hun, cymerodd hefyd ein cosb. Dim dwi'n ond cymryd ein pechod arno ei hun, ond mae'n cymryd y gosb am y pechod arno ei hun. Fe dywallodd y tad ei holl ddigofaint ar ei fab. Ac felly, pan ni'n gweld bod Iesu Grist yn tywallt ei waed, pan lifodd ei waed lawr ei ryddfau, lawr ei gorff, deliodd yno a chyfiawnder y tad. Dim ond ei waed sydd yn abol i'n golchi ni. Mae'n dweud fan hyn diw, trwy gleisiau yr hwn yr iachawyd chwi. Y mae'n ei iachau ni, mae'n ein golchi ni.
Cymerodd Crist yr holl gosb am bob un pechod, am bob un o'i bobl. Trwy ei ddioddefiadau trosom, trwy y cleisiau di-drigaredd y dioddefodd, iachawyd ni yn llwyr o'r afiechyd yma. Chi'n meddwl mae'n bosib? Mae'n bosib i'r afiechyd ofnadw yma o bechod cael ei iachau yn llwyr. Chwa pan chi'n clywed yn bobl sydd yn sal ac yna maen nhw wedi cael ei iachau ac o dro i dro mae''n digwydd yn diwedd. Maen nhw yn cael iachau ac mae yna lawenydd mawr. Ond chi'n meddwl mae yna fwy o lawenydd fan hyn pan chi'n cael eich iachau o'r afiechyd o bechod. Mae'r un emyn yn mynd ymlaen. Am hyn bechadur brysio fel yr wyt. I mofyn am y noddfa fel yr wyt, i tir a gorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon fel yr wyt, gan hynny tyrd yn brydlon fel yr wyt. Beth yw'r gwahoddiad fyna gan yr ymenydd? Dewch at y groes, at y pren, lle cymerodd Crist ein pechodau ni arno ei hun, a cymerodd e'r gosb arno ei hun. Mae'n cymryd y ddyled fel petai yn ddyled iddo fe. Mae'n cymryd y faich fel petai faich e yw. Mae'n cael ei gyfru fel ein pechodau ni arno ef. Wel, y gwahoddiad yw tyrd yn brydlon fel yr wyt. Chi'n meddwl, does dim eisiau gwella eich hun. Fedrwch chi byth gwella eich hun. Fedrwch chi byth cyrraedd y safon. Ond mae Iesu Grist wedi cyrraedd y safon. Mae wedi'n barod byw y bywyd perffaith ac mae'n ei gynnig ei chi. Mae wedi cymryd y gosb yn eich lle ac mae'n dweud dewch i'r groes y cymerwch o'r holl freintiau yma. Golchwch eich hunan yn y gwaed. Dewch i gael eich golchi'n llwyr, fyddwch chi'n wynach na'r eira, fel eira gwyn yn salmon, felly tyrd fel yr wyt, tyrd yn brydlon. Pam yn dweud tyrd yn brydlon? Achos does dy'r un ohono ni yn sicr o fori nag oes. Ac y mae pechod mor ddifrifol, mae'n rhaid delio ge tra bod cyfle. Wel, yn sydyn i orffen y pwrpas. I ni'n gwybod mae prif pwrpas dyn yn ôl gair Duw yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. A dyna ni'n gweld yn y testun. Yr hwn ei hun a ddigyn pechodau ni yn ei gorff ar y pren, fel gwedi'n marw i bechodau y byddem byw i gyfiawnder, trwy gleisiau yr hwn yr iachawyd chwi. Oherwydd yr hyn a wnaeth Crist trosom ni wrth ddelio am pechod, nawr dyma i chi beth sy'n profi ble ni'n sefyll. Nawr yr ydym yn farw i bechod. A dyma'r beth sy'n mor bwysig. Hoelwyd ein pechod ar y groes, deliwyd a'n pechod, pob un ohonyn nhw. Fel ei fod wedi taflu mor bell ag yw y dwyrain o'r gorllewin. Mae'r pechod ni wedi ddelio ge. A mae'r hyn sydd wedi digwydd, mae'n wyrth. Mae'n ddigwyddiad goruwch naturiol. Ac dyma i chi sydd yn gwahaniaethu gwir efengil a efengil ffals. Ewch i lawer o gapeli modern nawr ac fe gewch i lawer i ddweud, wel, dwi wedi dewis Crist, dwi wedi ysgrifennu rhyw weddi fach, dwi wedi adrodd y weddi fach, dwi wedi rhoi fy llaw fyny, dwi wedi dod lawr i'r blaen, neu beth bynnag, dwi wedi gwneud rhyw benderfyniad. Ac yna maen nhw'n proffesu rhywbeth neu gilydd, ond does dim gwahaniaeth yn ei bywyd nhw. Maen nhw dal yr un mor fydol ag o'n nhw o'r blaen. Ond i chi'n gweld yn yr efengil hon, yn yr adnod yma, nid yn unig mae'n cywiro'r cam ddealltwriaeth yma fod yr efengil yw fod Iesu Grist yn esiampl i ni yn unig, a mae'n ddigon clir, nid yna yw pwrpas yr efengil. Yr efengil yw croes Crist, a'i fod yn cymryd ein cosb ni, ein cymryd ein pechod arno ef ei hun, a'i fod yn ein glanhau trwy ei gleisiau ac yn ein iachau ni ac yn ein golchi ni. Dyna'r efengil, ond prawf o hyn yw fel gwedi ein marw i bechodau, y byddem byw i gyfiawnder. Mae gwyrth yn digwydd, i ni nawr yn farw i bechod. Mae'n ddirgelwch, mae'n rhyfeddod, ond dyna yw'r efengil. Pob un a aned o ddifri, pob un sydd wedi ei haeleni, pob un am yr ysbryd glân wedi agor llygaid yr enaid i weled i hangen yn weredwr, pob un sydd wedi gweld ei pechod, mae pob un ohonynt sydd wedi edifarhau o'i pechod ac wedi credu yn yr Iesu, i fod wedi maddau chi'r cyfan. Y mae pob un o'r rheini wedi marw i bechod. Nid fe fyddwch chi maes o law. Ydych chi wedi marw i bechod. O'r eiliad, ydych chi'n dod yn blentyn i Dduw.
Nid oes gan bechod, nid oes gan yr un drwg, awdurdod trosoch bellach. Dyna'r gwir fan hyn. Nid yw pechod yn teyrnasu ynddoch chi mwyach. Dyna modd gellir profi a ydych chi yn blentyn i Dduw. Mae'n ffordd o brofi a yw eich proffes chi yn un cywir, yn un wir. A yw pechod yn teyrnasu ynddoch chi. Ni ddim yn dweud a ydych chi dal i bechu, achos mae pob un ohono ni dal yn bechaduriaid, ond wedi maddau gan Dduw, gan Grist, ni wedi'n golchi'n lan. Be mae'n dweud i ni wedi marw i bechod, i'w awdurdod e, i'w ddylanwad e. Nid yw pechod yn teyrnasu dim mwy yn y Cristion. Nid pechod sydd yn rheoli. Mae dal yn frwydr. I ni dal i syrthio, i ni dal yn byw yn y cyrff pechadurus yma, ond mae'r Cristion wedi marw i bechod, ac ni ddylsai wasanaethu pechod mwyach. Nawr dyna i chi beth sy'n profi chi beth yw'r gwir Efengyl. Felly ym mhob Cristion, fe ddylsai yn ymarferol yn ddyddiol troi o bechod o'r byd, o unrhyw beth sydd yn elyniaethus a Duw. Ac fe fyddwch chi'n gallu dirnad ble mae rhywun yn sefyll yn aml. Os ych chi'n gweld fod rhywun sydd yn proffesu fod yn blentyn i Dduw, ond ei bod nhw yn y byd ac yn cael ei rheoli gan y byd, ac bod y pechod yn teyrnasu, yna chi'n gallu meddwl, wel, dwi ddim yn siŵr os nhw erioed wedi bod i groes Iesu Grist. Achos os nhw wedi bod i'r groes, os ydy Iesu Grist wedi cymryd eich pechod ac wedi hoelio fe'r groes, ac nawr mae wedi cymeryd ein pechodau arno ei hun, ac nawr i ni hefyd wedi marw i bechod, ond mae'n mynd ymlaen, byddem byw i gyfiawnder. Nid yn unig i ni marw i bechodau, ond mae'n mynd ymlaen, i ni nawr hefyd yn byw i gyfiawnder. Gan ei fod wedi derbyn o gyfiawnder Crist, gan ei fod wedi olchi'n lan yn ei waedef, gan ei fod yn farw i bechod ar byd, nawr mae'r Cristion sylwch ar hyn, am fyw i gyfiawnder. Mae am fyw i ogoneddu Duw. Dyma yw dymuniad y Cristion bellach. Nid yw yn faich iddo. Os ych chi fan hyn sydd yn wedi cael eich magu ar ei lwydydd Cristnogol, ac mae dilyn llwybr cyfiawnder yn faich, ac yn anodd, ac yn galed, ac ych chi'n meddwl, dwi ddim peindio hwn yn llym, mae'n dros ben llestri. Wel, fedrwch chi ddweud, ydych chi roed wedi gweld eich pechod, achos mae'r Cristion, nid yw yn faich iddo. Fe ddymuna'r Cristion fyw mewn modd sydd yn plesio ei waredwr. Mae yn byw i gyfiawnder. Nid yw'r Cristion wastad yn chwilio am esgus i fydolrwydd. Dwi ddim yn dweud hynny. Dydy'r Cristion ddim bob tro yn chwilio am ryw fath o esgus gallai gyfiawnhau bydolrwydd. Mae'r Cristion am redeg i ffwrdd o fydolrwydd. Mae'r Cristion am fyw i gyfiawnder. Am fyw i sancteiddrwydd. Cafodd Crist ei drin fel petai yntai yn bechadur. Fel petai yn bechadur, mwyn i ni cael ein trin fel pe na byddem erioed wedi pechu, fel pe bawn ni yn gyfiawn. Dyna i chi'r Efengyl, y mae Iesu Grist yn ei gariad wedi dod, ac y mae'n cael ei drin ar y groes, ac yn cymryd ein pechodau ni, yn cael ei gyfrif iddo ef. Mwyn beth, fel pe na byddem ni erioed wedi pechu. Fel pe bawn ni'n gyfiawn. Nawr wrth gwrs i ni wedi pechu, ond beth sydd wedi digwydd? I ni wedi cael cyfiawnder Crist yn ein gorchuddio'n llwyr. Gan fod Crist wedi gwneud hyn trosom, gan fod gwyrth wedi digwydd, gan ein bod yn greaduriaid newydd yng Nghrist, yna be mae Pedr yn dweud, dangoswch hyn trwy fyw ar ei glod. Nawr dyna i chi'r Efengyl. Yr Efengyl yw croes Crist. A canlyniad yr Efengyl yw i ni'n byw i gyfiawnder fel Crist. Dyna pryd mae esiampl Crist yn dod. Mae'n dod i'r Cristion wedi iddo ddod at y groes, wedi iddo cyffesu bechodau, wedi iddo cyffesu ger bron Duw y Tad. Fedra i byth fyw bywyd perffaith, fedra i byth gyrraedd y safon, ac dwi'n cyffesu fy eogrwydd, dwi'n cyffesu fy mhechod, ac yna mae'n gweld Crist, a mae'n gweld ei fywyd perffaith a'i gyfiawnder, ac yna mae'n gweld bod Crist yn cymryd ei gosb, a mae'n cael ei giro a'i daro a'r
Y tad yn tywall iddi gofaint ar ei fab yn fy lle fi, ac mae'n gweld y mae Iesu Grist yn neud y cyfan. Ac yna mae Crist yn cymryd eich cosb, yn cymryd eich pechod chi, ac mae'n ei hoelio fe. Ac nawr o'r eiliad honno mae gwirth yn digwydd, i chi nawr yn farw i bechod, ac i chi nawr am fyw i gyfiawnder. Does dim lot o Gristnogaeth felly yng Nghymru bellach. Mae yna lot o'r Gristnogaeth arall i gael, yr esiampl trio gwella'n hunan. Ond does dim llawer o'r hyn y mae Pedr yn sôn amdano. Dyma beth sy'n dangos gwir grefydd. Dyma beth sy'n dangos gwir Gristnogaeth. Yw eich bod chi wedi bod at y groes. Eich bod chi wedi cyffesu eich pechodau. A fod Crist yn eich golchi chi'n llwyr lan trwy gleisio i'r hwn yr iachawyd chwi. Ydych chi wedi bod i'r groes. Yr hwn ei hun a ddigen pechodau. Ni yn ei gorff ar y pren. Fel gwedi ein marw i bechodau y byddem byw i gyfiawnder. Trwy gleisiau yr hwn yr iachawyd chwi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy fab yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti am y groes honno. Yn diolch i ti am ei fywyd arweiniodd at y groes, am ei berffeithrwydd, yn diolch am ei farwolaeth ar y groes, yn cymeryd ein pechodau arno ei hun, ac yn diolch am ei gleisiau mor erchill, ac thrwy ei gleisiau yr iachawyd ni. O Dduw, i ni yn gweddio, byddwn ni yn dangos hyn yn y ffordd i ni'n byw, ein bod yn farw i bechod, ond hefyd o Dduw yn byw i gyfiawnder. Nertha ni i wneud hyn oll dy glod, ni'n gofyn hyn trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen i'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn 526. 526. Os gwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith, yn seinio buddigoliaeth am iachawdwriaeth lawn, heb ofni colli'r frwydr, na bore, na ffrynhawn. 526 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydd wedi rhas ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.